Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Jun 2021, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. Bormat tockil diyé dé Koumi Ittehadi hókumote NUG loi Al Menamar Muslim Nosli Mocuwara guruf loiyaré Rohingyar babote goijjé mocuwara. Bangladecor hókumote Rohingyar mamalar uore mayusi ezahar goijjé UN Assemblyr karardador uore. Cainar hókumote Bormar bagawot military kaunsilore bútottu baáttu sáñt di ham gorí zar gair kanuni. 20 tarík Jun duniyar alomi rifuzi dinore Rohingya ókkole perecanir sáte zahér gorí giyé dec bidecóttu. Indiyar sofire kanuni gair kanuni Bormar military kaunsilor mukálefot gorí zar hoi diyé boyan. Aijjar mutmat hóbor. Bormat tockil diyé dé Koumi Ittehadi hókumot NUG loi Bormat asé dé Al Menamar Muslim Nosli Mocuwara guruf MMMCC loiyaré areggúa goijjé mocuwara Rohingyar babote, zibar mazé Rohingyar raiyó asé hás. NUG hókumotor ala zimmadar ókkol loi Al Menamar Muslim Nosli Mocuwarati gurufor ala zimmadar ókkol loi Rohingyar rai camil foila zaheri mocuwara, zibar mazé naibe sodor Dul Cila ar Koumi Ittehadi Kaunsil membor ókkol camil, bidec uzir Daw Zima Ong, Daktor Sasa, uzire talim, maiyafuain, nojuwan ar gurafuaindor uzir ar insani hókkor uzir beggún loi ar musolmanor torfóttu yó ala zimmadar ókkol camil muctaraka faisala goijjé dé ducmon military kaunsilore cikosto dibolla muttahed óiye dé yiánore zahér goijjé. Yá baade Rohingyar rozamondi loi Rohingyar polosir elan goijjé dé híanoré tamam awam ókkolor rozamondi yián ar 1982r kanunore hala kanun hoi karar diyé dé NUG hókumote híanor cúkuriya ada gorí Rohingyar torfóttu nomaindegi cúru gorí foila cúrur mazé NUG hókumotore mutalaba goijjé dé Rohingyarore nosol kuci goijjé dé hían ar nosol kuci óiye dé híanor hélaf kobul goríyaré elan goríbar aroz goijjé. Dusára nomborot areggúa Rohingyar nomaindaye hoiyé dé Kofi Annan statementor mazé 88 cófaric ókkol accíl, héçe bútore 81 rodde amol goijjé, bakigín nógoré. Yá baade híanor honókkan faida niyoli nuaiyé, ziyán eggúlonottu aró dhoóñr hotá, Rohingyar citizen, Rohingyar thairensa, yián nakabile kobul, yián honóttor mazé wazé tor uore Rohingyare aró keliyar gorí uán hoiyé dé, Rohingyare honó noiya cis, noiya hók diya foredde noó, ziyán asóli Rohingyar hókkororé loti aiyaré, ziyán agelóti Rohingyar cis asé, híanoré diya foredde, yiánoré Rohingya zatilla ehón bicí zorurot óiye dé, Rohingyar wafesir mamala, yá baade Rohingyar tahafuz hefazot, ar Rohingyar ICC, ICJ r mosalar mazé NUG hókumot loi Rohingyar nomainda ókkol loi mili zuli ham gorór, ziínor ehón bicí zorurot óiye, aró endilla beca bicí ezahare rai ókkol zahér goijjé ar NUG hókumote niyalaiyé dé report mutabek zana giyé. Amerikar New Yorkot UN Assemblyr toiyari mitinot adde ar UN Security Councilot, Human Rights Councilor mazé soledde mitin ókkolor mazé Rohingyar babote Bangladecor Foreign Ministryr delegationor dhaiyot torfóttu honókkan faida gorí nofaré hén hoiyaré mayusi ezahar goijjé, ziyánor mazé Rohingyar wafesir mamalar uore sófaric ókkol goijjé dé híin nakam óiye ar Bangladec Bormar hálotor uore karardad monzur gorái nofaré, ziyánolla bicí mayusi zahér goijjé ar hás gorí munaseb torika loi Rohingyar mamala hál goríbolla buliyaré gour goríbolla ekkán honó rasta banai nofaré, yiánoré mayusi zahér goijjé ar fúañti UN Assemblyr mazé Bormar uore, Bormar Military Councilor uore bút loiyaré ziyán faisala goijjé, yiánor mazé hár ekkán sóiyi óileyo mogor hákikotot UN Assemblyye bút loiyaré ekkán Bormat ehón soledde mamala híanoré rukíbolla buliyaré karardad fas goijjé, yiánor mazé Rohingyar mamala adde Rohingyar wafesir mamala nái dé hían. Bangladecór dheligecone mayusi zahér goijjé dé éçe leikké dé mutabek zana giyé. Cínar hókumote Bormar bagawot militari kaunsilore bútottu baáttu mustokbelot totaawun tezir sáñte gorí zadde yíanore zahér goijjé. Yábade Cínar hókumote Cínaye militari kaunsilor nomainda ókkol loiyaré polisi dusára lainot fírai diyaré héndilla ham ókkol gorí zar. Ar Cínaye militari kaunsil loi ittifak gorí ziín tijarot biznesor mamela ókkol asé, iínoré yó alok alok elakar hásiyote gorí zar. Ar Cínaye nizor kanunor mukálef goríyaré Bormar militari kaunsil loiyaré ar militari kaunsilor fúañti totaawunor ittifakore boçá zadde híanoré hoiyé. Ar Cínar hókumot loi Bormar militari kaunsil loi furafuri totaallukat monsuba ókkol hár ham beggúlun jari asé dé yíanoré yó. Héen hoói baade Bormar militari kaunsilor mukálef decór bútore ar decór baáre pablik ókkole hon hon torika loiyaré militari kaunsilor kélaf ham gorí zar, iín zodi kamiyab ódde óile Cínaye militari loi gorédde totaawun iín hoçé zaibou héen hoiyaré yó hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Aijja 20 tarík Junor mazé furá duniyair mazé rifuzi alomi din hoiyaré din ibáre falon goré. Héndilla thaimor mazé hás gorí Arkanor Ruáingar nosol duniyair muktalif dec ókkolor mazé rifuzi hísafe asé. Ar duniyair sobse beggúnottu aró dhoóñr rifuzi kemp Bangladec, ziyán Ruáingar loiyaré boinné. Ar Bangladecór rifuzi kempot asé dé Ruáinga ókkole yó hás gorí din ibár moukar mazé furá duniyait zedún duniyar insáf goré dé dec asé, intarnecenal komiuniti ókkol asé, ziíne insáfolla bóliyaré insánoré modot goré, híin beggúlunore aros gorédde. Yar age yó Bangladecór rifuzi kempor mazé 1991 lótiyaré ehón 30 bosóror uore óigiyoi goi dé rifuzi ókkol asé. Ar ehón 2017 mazé Arkanor nosoli Ruáinga ókkolor uore Bormar militari hókumote zulum gorí, nosol kúci gorí Bangladecót aijja 4 bosór lóti óigiyoi goi dé fura Ruáinga somaj rifuzir zindigi guzara gorér. Yá baade yó insáfor ar decót wafes zai fare dé honókkan hal nodekédde yíanolla bóliyaré duniyaire aros goijjé dé tamam Ruáinga rifuziye zoldi Ruáingar wafesir mamela de ar Ruáingar hal talac goríbar. Bormat foida óiye dé mamlar uore Indiyar hókumote kanuni gair kanuni dinor dhákottu hál talac gorí zar héen hoiyaré Japanor mazé asé dé Indiyar sofire diyé dé boyan mutabek zubani tor uore Bormar militari kaunsilor mukálefot gorér, mogor hákikotor mazé honókkan kessú nogorér héen hoiyaré Japanottú niyalaiyé dé report mutabek zana giyé, ziyanor mazé hás gorí militari kaunsilor uore hátiyaror pabondi, duniyar dec bidecor tijarotor pabondi, iínor uore honókkan Indiyaye militari kaunsilor hélaf hókkor uore rai node. Ar ASEAN-e niyalaiyé dé fañssán muáhidar uore yó Indiya mukammol razi asé héen hoi niyalaiyé dé hóbor mutabek zana giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.